kohe-kohe peaks keegi mööduma naise selja tagant. Mõne sekundi pärast kustuvad tuled. Naine kuuleb imelikku häält. Ja nüüd ilmub nähtavale meie töötaja Toomas. Oi, tere, ärge pabistage. Teil hakkas printer toonar tühjaks saama, ma tõin teile uue. No näed, meie teame, mis juhtuma hakkab. Tänu automaatsele teavitussüsteemile teame ka seda, millal tuleks tühjenev toonar uue vastu vahetada.